Bonjour, koman i lé ? Toujour avèk gran plézir ke mi rotrouv azot atèr la pou parl de la kuizine nout péi. Kom dabitid, zordi nou va fé zèf masalé, dé zèf o masalé. Alor pou sa, va faloir anou dé tomat, dé zoignon, va faloir anou du piman, sak i mèt, i manz piman, sak i manz pa piman, i mèt pa piman dedan. De lay, du zinzanm ke nou va mèt osi andan, du kurkuma. É san oublié in préparasion de poud de masalé. Si zot i gingn fé zot mèm, la poin problèm, zot i fé, sinonsa zot i ashèt dan sèrtin komèrs spésializé, i vann sa bien kom k'i fo. San oublié osi lé fèy de kaloupilé. In kari masalé san fèy kaloupilé, sé pa in kari masalé. Alor, va faloir anou osi dé zèf. Alor, lé zoignon, zot i mèt zot marmit a shofé bien kom k'i fo. É zot i fé revenir lé zoignon, é zot i fé bien frit le bann zoignon de fason a se ke lé zarom i sort bien. É kan zot la fine fé frit zot zoignon, néna i azout de fèy kaloupilé, é fèy i mèt zis apré. É moin, mi fé frit ali in ti pé dan le zoignon de fason a fé resortir le bann zarom dé fèy a lintérièr. Fo pa tro, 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 tro fé frit, in. É mi rapèl azot osi ke dan le masalé, nou néna osi du kaloupilé, sé fèy de kiri ke banna i mèt dedan la préparasion de masalé. La, moin la azouté de lay ékrazé avèk in ti morso de zinzanm. Lé pa oblizé, zot i pé mèt du piman pou sak i manz piman, lé fakiltatif, mi di, in, parske néna moun i èm pa piman, manz pa piman, i bril azot. Donk, san piman, lé pa mové ditou, é zot i pé konsomé avèk in sos piman zis a koté. É na demoun i azout in pé de ji de tamarin, sé la tradision dan tout lé resèt, in, a baz de masalé. La plipar du tan, i azout du tamarin ou sinonsa de la mang, si zot néna, si lé bien mir. Nou la azouté osi dé fèy de koriand, zot la vi la, koman la lansé ladan. É nou va azouté lé tomat andan. Alor, lé tomat, i fo bien fé revenir, fé transpir in ti pé de fason ke li rann son lo. Nou azout in pé de kurkuma a lintérièr é la, du kou, pou nou avoir in pé de sos, moin la azouté in ti pé dolo, anviron in demi vèr dolo dedan, de fason a se ke lé tomat i kui, in. Ma azout dolo apré lazout de la poud de masalé. Parske la poud de masalé na tandans a aspiré tout le ji ke néna dan lé tomat, tousa. Donk la, mi kouv ali in ti pé. Moin la azout in ti pé dolo dedan pou fé la sos. Se kari la, i manz avèk in pé de sos kanmèm, mé san sos sèk, lé pa tro, tro gayar. Nou pran dé zèf, si zot néna dé gro zèf, bon, ba, zot i mèt dé gro, si zot néna dé pti kom moin, té la, zot i mèt dé pti andan, zot i koup, zot i fé bouyi lé zèf avan, é kan zot la fine fé bouyi lé zèf, zot i koup an dé komsa, kom zot i voi la, é zot i azout in promièr foi, zot i mèt ali bien a landroi komsa. É pou la dézièm parti, de fason ke la sos i rant bien dan lé zone, kan nou la fini azouté komsa, nou va retourné lé zone de fason a se ke la sos i rant bien a lintérièr. Le blan d'èf, la, moin la mèt sa komsa, lé fakiltatif, zot i pé mèt dirèkteman a lanvèr, parske le blan d'èf li mèm, li absorb pa la sos, in, la sos i glis desi. Sé kan zot i manz le mélanz de sos a lintérièr, i fé ke lé zafèr lé bon. Alor la, nou la mèt ali kui in ti pé, zis pou réshofé in pé, é nou va komansé par retourné lé zèf in a in, de fason ke la fas ousa na le zone, i rotrouv ali dan la sos ke nou la préparé. Kari ke lé pa konpliké a fèr, lé trè, trè, trè sinp, in, é lé trè gouté. Sé in pla d'orizine tamoul, in, bin, d'orizine indien. An Inde, banna i fé sa in bonpé. La été inporté isi par bann zimigré indien. É sé in pla ke pa bonpé de moun i fé, in. Sa sé bann pla ansien. La zénès koméla, la plipar du tan, i préfèr alé dan fast-food, toujour pou manzé. É i oubli in pé la tradision nout péi, sak nou néna isi. Alor, pou se kari zèf masalé, néna demoun i fé diféraman, in. Shakinn néna son manièr de kuiziné. pa tout demoun i kuizine parèy, é mi répèt souvan se zafèr-la, parske dan lé komantèr, défoi, demoun i di amoin, zot i fé konmsi, i fé konmsa, i fé konmsa. Mé moin, mi fé a la fason don moin la apri, in, mé paran la apri amoin a fèr konmsa. Donk, mi fé konmsa, épi de tanzantan, moin la zèt in kou d'èy. Kom mi sava dan dé, moin lé invité, bin, la plipar di tan, mi gard in ti pé koman zot i fé, mi domann in pé ransèyman. Épi, avèk lé gramoun, parske mi fé osi dé zémision sur lé gramoun de La Rényon, é mi an profit la plipar di tan pou rékipéré dé resèt tradisionèl shé dé pèrsone ke néna déza pré de 70, 80, 90 an, ke nou koz ansanm, é sé la transmision de se savoir-fèr-la ke mi fé partaz azot. Voilà, le pla, la resèt la fini, zot la vi, lé pa konpliké. Zot i pé manz sa avèk in rougay mang, avèk in sos sitron, ou sinonsa, zot i pé manz ali tèl ke sé, avèk du ri. Mèrsi azot, mèrsi d'avoir suiv sa. Randévou la proshèn foi, ni artrouv.